Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng arè Satto tangghâl 20 Maret taon 2024, bhâdhân kaulâ bhâkal maca'aghi tolèsanna Kiai Haji Imaduddin, ajâwâb Profesor Said Akil Husain Al-Munawwar dhâri golongan para habaib. Nèka bhâkal ètolès otabâ bhâkal disertakan referensi, jawaban bâdâ neng è kolom deskripsi. Dhân kaulâ karo ghun maca'aghin, èyatè'aghin ca' Madhurâ. È dhâlem komunitas YouTubernya, Profesor Said Akil Husain Al-Munawwar aghâbây tolèsan sè nyebbhut nyamana penulis, berarti Kiai Haji Imaduddin. È dhâlem tolèsan ka'dinto, selain beliau ngakowèn bahwa abâ'na bânnè pakar nasab, jhughân ngakowèn bahwa abâ'na ngèrèng perdebatan nasab sè rammè è dhâlem pan-bârâmpan bâkto sè terakhir ka'dinto. Menurutnya, isu nasab ka'dinto aropa'aghi isu sè ampon abit, sè bânnya' èpermasalahaghi sareng ulama, di antarana Syekh Murad Sukri, Syekh Tantawi, dan Syekh Al-Muhibbi. Menurutnya pula, berarti menurut Profesor Said Akil Husain Al-Munawwar, bahwa hal-hal sè èpermasalahaghi korang lebbi padâ. Artèna, menurut sang profesor, manabi bilân masalah ka'dinto ampon muncul, bân permasalahanna padâ, sementara bilân ampon èjâwâb, maka profesor otabâ abâ'na berharap kabâdâ'ân bhâkal saperte bilân, èngghi ka'dinto nasab Ba'alawi bhâkal tettep èakui sebagai keturunan Nabi. Ka'dinto harapan sang profesor sè dhâri Ba'alawi. È dhâlem tolèsan ka'dinto, penulis sampaikan, berarti Kiai Haji Imaduddin, kabâdâ'ân ampon aobâ, usaha-usaha penyadaran sareng ulama bilân ka'dinto belum mencapai hasil sè maksimal. Pertanyaanna bhidhâ, masalana bhidhâ, bân dalil-dalilnya jhughân bhidhâ. Penulis, berarti Kiai Haji Imaduddin, bhâkal ajâwâb pertanyaan, apa-napa ulama bilân sè membatalkan nasab Ba'alawi ka'dinto mudah dipatahkan, sedangkan samangkèn nasab Ba'alawi ka'dinto batal secara permanen. Syekh Ali Al-Tantawi wafat 1420 Hijriah otabâ 1999 Masehi. Pertama, sè bhâkal penulis sampaikan tentang Syekh Ali Tantawi. Kelahiran è Damaskus bân sèdhâ neng è Mekkah, seorang ulama sè nulis bânnya' kètab è dhâlem berbagai disiplin ilmu. Di antara kètabbhâ èngghi ka'dinto Fatawa Al-Tantawi. Apa-napa beliau mudah dipatahkan? Menurut hemat penulis, berarti Kiai Haji Imaduddin Al-Bantani, Syekh Ali Tantawi sebetulnya tak pernah dipatahkan. Apa-napa? Karena beliau tidak pernah madâpa' dalil keterputusan nasab Ba'alawi secara khusus. Bahkan tak pernah nyebbhuttaghi Ba'alawi sama sakalèan. Beliau hanya madâpa' bahwa di antara orang-orang sè ngako sebagai Alawiyun neng Hadramaut, ka'dinto ta' aghâdhuwân dalil sè netteppaghi dan sè ngowattaghi. Kata Alawiyun ka'dinto bânnè Ba'alawi. Alawiyun ka'dinto kalimat sè biyasa èghuna'aghi untuk keturunan Sayyidina Ali. Namun, ropana Ba'alawi ka'dinto baper, sehingga ketika Syekh Ali Tantawi adhâbuwâghi, langsung arassa kalimat ka'dinto ètojjhuwâghi untuk mereka. Saamponna ka'dinto abâdhi kètab-kètab untuk ajâwâb Syekh Ali Tantawi. Sementara marga laèn sè ngako keturunan Nabi neng Hadramaut seperti marga Al-Haddad, Al-Kudaimi, bân sè laèn ta' baper, biyasa-biyasa bisaos. bân ta' perna aghâbây kètab-kètab sebagai sanggahan. Mungkin bagi kalan sè laèn, nasab kami èakoèn silahkan, ta' èakoèn silahkan. Tetapi ropana bagi kalan Ba'alawi, pengakuan ka'dinto sangat èparlowaghi. Untuk jelas, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ lihat otabâ tèngalè dhâbuna Syekh Ali Tantawi sè muat neng koran Al-Syarq Al-Awsat nomer 2473, tangghâl 5 September 1985 Masehi. Wal Hadharamatu tabaqatun minhum al-Alawiyuna alladzina yaquluna innahum sadatu asyrafin. Wa minhum man laisa lahu mislu hadhihi da'wati ma'a anna qimatal insani fi dinil Islami bi ilmihi wa taqwahu la bi abaihi wa ajdadihi. Wal karimu huwa at-taqi wa syarifu huwa alladzi yakunu syarifan fi mu'amalatihi wa fi sulukihi. Tsumma inna hadzihil ansaba allati yadda'i fiha al-intisaba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laisa laha ma yusbituha wa yu'akkiduha illa qaulu ashabiha, wa ana la attahimu ahadan fi nasabihi walakin uqarriru haqiqatan tsabitatan. Artèna orèng-orèng Hadramaut ka'dinto akat-tingkat. Sebagian dari mereka bâdâ para Alawiyun sè adhâbuwâghi bahwa mereka ka'dinto aropa'aghi para sadat bân para syarif. Sebagian di antara mereka bâdâ sè ta' saperte pangakowanna. Ètamba bahwa saongghuna nilai kamoljâ'ânna manossa è dhâlem aghâma Islam èngghi ka'dinto kalabân èlmo bân katakwaèpon, bânnè kalabân bapa'-bapa' bân kakè'-kakè' mereka. Orèng sè molja èngghi ka'dinto orèng sè tako' dâ' Ghustè Allah. Syarif sè molja èngghi ka'dinto orèng sè molja è dhâlem muamalah bân è dhâlem kalakowanna. Saamponna ka'dinto nasab-nasab sè èdhâbuwâghi asambhung kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' aghâdhuwân pa-ponapa sè bisa netteppaghi bân sè bisa ngowattaghi, kecuali coma èkaollè dhâri kellanna bisaos. Bhâdhân kaulâ ta' menuduh sèttong orèng tentang nasabèpon, tetapi kaulâ ngikrarraghi ka'dinto aropa'aghi kabhendherrân sè kowat. Kalabân kalimat tello' baris di atas sè dhâri Syekh Ali Tantawi, clan Ba'alawi geger, padahal Syekh Ali Tantawi ka'dinto ta' nyebbuttaghi nyamana Ba'alawi. Coma Ba'alawi ka'dinto nganggep dhâbu ghi' bhuru ètojjhuwâghi dâ' clan Ba'alawi. Sementara clan-clan sè laèn neng Hadramaut sè jhughân ngako sebagai keturunanna Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto nang-tennang bisaos. Ètolès pan-bârâmpan buku sanggahan untuk ajâwâb Syekh Ali At-Tantawi. Contona, Segaf bin Ali bin Umar Al-Kaf nolès buku sè anyama Al-Jawab Al-Hawi ala Maqalah At-Tantawi. Termasuk jhughân Asy-Syatiri aghâbây tolèsan Tazwid Al-Rawi bi Al-Jawab ala Syekh At-Tantawi. Kalabân duwâ' buku ghi' bhuru, clan Ba'alawi nganggep ampon bisa ajâwâb Syekh Tantawi. Kadhi ponapa bisa èdhâbuwâghi bisa ajâwâb, sementara walaupun Syekh Tantawi ka'dinto yakin bahwa clan Ba'alawi ka'dinto bânnè keturunan Nabi, tapè Syekh Tantawi ta' madâpa' lil-dalil è ka'dimma keterputusan nasab Ba'alawi. Syekh Tantawi coma adhâbu bahwa sè èdhâbuwâghi ka'dinto aropa'aghi parkara sè bhendher. Ropana Syekh Tantawi ka'dinto coma aparèng kodhe-kodhe bisaos. Syekh Tantawi terro abâgi ghânjhârân-ghânjhârân dâ' orèng-orèng saamponna untuk abhungkar. Bân arè ka'dinto kodhe-kodhe ghi' bhuru ampon terbuka lebar, terrang bersinar padâ bân arè neng è sèyang arè. Tadâ' cella sakonè' pun bagi Ba'alawi untuk buru adhingghâllaghi hujjah sè ampon ngeppong, kecuali kesadaran bahwa sadhâjâna pangakowan ka'dinto mungkin ampon bâktona berakhir. Syekh Murad Sukri Suwaidan ka'dinto aropa'aghi ulama mazhab Hambali neng è Kementerian Wakaf Negara Yordania. Syekh Murad Sukri bânnya' menulis kitab è dâlem masalah fikih. Di antarana èngghi ka'dinto kitab Raf'ul Haraj. Syekh Murad Sukri jhughân nolès sèttong kitab sè abâtellaghi nasab Bani Alawi kalabân judul Al-Ithaf fi Ibtal Nasabi Al-Hasyimi li Bani Alawi As-Saqqaf. È dâlem kitab ka'dinto, Syekh Murad agugat nasab Ba'lawi sebagai nasab sè batil karna ta' èsebbhut è dâlem kitab Umdah At-Thalib karya Ibnu Inabah, wafat 828 Hijriah. Menurut Syekh Murad, Ibnu Inabah è dâlem kètabbhâ adhâbuwâghi bahwa kètabbhâ ka'dinto aropa'aghi kètab sè nyatet sadhâjâna katoronan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè apa-napa, ketika nyebbhut na'-ana'na Ahmad bin Isa, Ibnu Inabah ta' nyebbhut Ubaidillah sebagai ana'na Ahmad bin Isa. Sabhendherra kalabân ghughâdhân ka'dinto, nasab Bani Alawi ampon robbhu. Syekh Murad Sukri memang ta' padâ sareng penulis, berarti Kiai Haji Imanuddin, sè nyebbhuttaghi sadhâjâna kètab-kètab nasab bân sejarah sè nyebbhuttaghi Ahmad bin Isa. Molaè dâri abad ke-8, abad ke-7, abad ke-6, dan ke-5. Tetapi kalabân sèttong kètab, Syekh Murad Sukri ampon abâtellaghi nasab Bani Alawi kalabân secara presisi. Apa-napa? Karna Ibnu Inabah ka'dinto odi' sèttong zaman kalabân Syekh Abdurrahman Assegaf. Seharusnya Ibnu Inabah ampon nyatet Ubaidillah sebagai ana' Ahmad è dâlem kètabbhâ. Manabi Syekh Murad Sukri yakin bahwa Abdurrahman Assegaf keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi Ibnu Inabah ka'dinto ta' nyatet, maka ka'dinto aropa'aghi buktè bahwa Ubaidillah, leluhurra Abdurrahman, bânnè katoronan Ghustè Kanjeng Nabi. Tetapi bânnè Bani Alawi manabi ta' aghâdhuwân cara untuk menjawab. Bân sayangnga, saamponna èjawab, Syekh Murad ta' nangghepin polè. Ka'dinto sè è kemudian hari orèng nyangka bahwa Syekh Murad kalah è dâlem dalil. Padahal coma kalabân dalil ka'dinto bhâi, Syekh Murad Sukri ampon cokop adhâddhiyâghi nasab Ba'lawi batal. Karna kètab ka'dinto walaupun è abad 9, tetapi lebbi towa ètèmbhâng awal pangakowanna Bani Ba'alawi sebagai keturunan Ghustè Kanjeng Nabi. Pengakuan Ba'alawi baru è taon 895 Hijriah, sedangkan kitab Umdatut Thalib ka'dinto taon 828 Hijriah. Bân saompamana Syekh Murad As-Sukri membantah jawaban dari Bani Alawi, maka bakal terbongkar bahwa jawaban Bani Alawi ka'dinto penuh kedustaan, penuh kagendhâghân. Namun sayang, kaulâ sadhâjâ ta' mèreng polè Syekh Murad menyanggah otabâ ajawab jawaban Bani Alawi ka'dinto. Jawaban dari Bani Alawi untuk pertanyaan Syekh Murad sè berkaitan kalabân data bân sumber èngghi ka'dinto aropa'aghi kagendhâghân ilmiah bisaos. Ta' parcajâ, ngèrèng bhâdhân kaulâ buktèyaghi. Bân tolèsan beliau Kiai Haji Imaduddin sareng bhâdhân kaulâ èsabâ' neng deskripsi. Kanto ghi' bânnya' ngèrèng èyatorè untuk maca areng-sareng.